Minista wa ukaria bwa ndene na ubangania bwa thirikari, Professor Kithure Kindiki, augite thirikari ikambiriria kwairia barua iria inenkanirigie kambuni cia kubwithia nchobi. Ni araugite inyingi cia kambuni iciunite mianka na kwambiriria kubwithia nchobi itibui, akiuga bo ni untu bakethira bakiruya bo mwanka muthia. Boniface Mwongela kuma mucii munene wa Nairobi na atutaririe cio. Akiariria nthumuni nya ng'ondu cia Ngai kanisene ya Abundant New Life Church rutere rwa tauni ya Nyeri ntuku ya narua, minista wa ukaria bwa ndene aja nthigurune ya Kenya, Professor Kithure Kindiki, naugite thirikari ya Kenya nibangite bwa kung'ana kweja kwa rori ruria rwitite na mbere rutongeretue Kalonzo Musyoka na Cecily Mbarire rukethirwa rukiorota iga. Minista Professor Kithure Kindiki aruga thara nene iku na utonga netigire itonyekete kagitene ka maandamano mathiru, na nikio nandi kumira ja gwita na mbere uti maandamano ja winyangia jakathithika aja nthigurune. Na tumesikia sasa hao wanasiasa wameenda kuongea. Sisi kama walinda usalama hatuna shida, hiyo ni mambo ya demokrasia. Watu ya upinzani na watu ya serikali wakitaka kuongea mambo yao ya siasa ni sawa. On one condition. Hiyo mazungumzo isipofaulu, kusiwe mtu atatishia watu tena, ati kwa sababu yale mazungumzo hatujasikizana, ati sasa tunarudi kuumiza raia. Au ntuku echo, mutongeria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, rutere rwa Nyanza naugire kweja kwa rori rukethirwa rwirema, atithirwa akirathingati bo bethirwe becoka barabarene, kiria akathithia, akabera baandamane nyomba kwao. Wameleta maafa, wameleta vifo, wameharibu biashara na wamesumbua taifa hili kwa miaka mingi. Ndiposa tumesema, kama vile tumeambiwa na Bishop, wakati umefika wa kukomesha na kusimamisha wahalifu wote, wakiwemo wanasiasa ambao wanajificha nyuma ya siasa kuharibu usalama wa nchi. Kingi, na Minista Professor Kithure Kindiki agite na mbere, na acokete ariria nteto cia nchobi ndege na watho, araugite korwa license cionthe iria cia halali na iti halali ikethirwa citijanirua. And I want to announce that the government will review all licenses in Kenya of second generation brewers. Zote. We are going to review all of them afresh because some of them are licensed. Of course, the ones that are operating without licenses, we have already shut them down. And if you know of any that are still operating, let us know. Oho, nacokete arikithiria arimi na biashara ba kaua, thirikari ikethirwa ithirie thina ya wamba bwa kaua, iria ikwithirwa ikiumira kiri factory mwanya mwanya, na aria kwandawa kaua. Kuna shida hapa ya wizi wa kahawa. Na hiyo shida iko katika sehemu nyingi ambazo kahawa inakuzwa. And we have decided that we will provide police protection to all coffee factories to make sure that we stop this crime against our people, where their wealth, their property, and their sweat is being stolen by unscrupulous people. Kiripotera Ntoshoro TV Wikendi, kuma aja king'inang'inene kinene kia mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.